Tapi ke sini nanti kamu kena copet orang. Capek ya. Di sana. Ngapain kamu toilet-toiletan? Jangan terlalu anu, Bang. Mana ya bentar-bentar? Dari tadi ya kena angin.
besok lah. Iya. Aku kerja sore. Jualan itu di warung ya? Iya. Apaan sih? Emang anu itu biasanya nyepirin apa nyetir Alphard mobilnya tuh Alphard semua anjing. Emang ada apa kok tumben rame? Ya, sama supirnya Alphard sekarang. Oh, hari libur ya bener rame. Boleh biar bosan-bosan yang boleh biar orang bosan. Oh, orang-orang dipilih. Sini tak lagi sih. Ngapain? Nggak apa-apa ada muter-muternya di video. Oke? Ya. Kan dulu tuh. Bus Korea aja goblok. Liburan Nyewa gendeng. Mau kamu yang jero kono isi. Nggak mau. Isinya utuh. Kata lagi bawa tas. Oh, apa? Mana? Oh, rumput di lapan. Hop. Hah? Apa nih? Buka aja bebas. Mana? Nggak tahu. Mana? Enggak sih. Situ tak nggak beli itu. Pendek ada. Solap coy. Kapan ya? Kan kita libur akhir tahun baru ke sini, oke? Pain. Nanti kita mau main.
nggak usah cabai Pak. Kan buat Jawa mahal. Tapi banyak sih, iya. Banyak nggak? Makanan wajib kalau ke pantai. Makanan wajib ke pantai. Cabai sedikit, nggak kayak ibu yang gimana bandara. Iya. Kamu apa? Semuanya? Kamu nggak selesai. Apa nih? Ini beneran sungai. Cik, aku foto ya. Cik aku. Masa sih tukang video orang tahu kata rupane. Ada.
udah nih. Tanpa ada biaya. Iya, Mas.